الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأصلي وأسلم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان. Waba'ad, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami haram Islam, Alhamdulillah, yarinay sab kita niyo, jaman na to ini, amin parusukuan sing guru na to mulia, habi hayaon, gumanap na isab siya kato, taniyo pangadyan sarta pagpatumtum, insyaAllah. Amin wala da kita niyo nakaig, dahil amin asal maudu sing kita niyo, atawa amin ngan sin ini launta programa sing kita niyo bunga sin pag-iman. Insyaallah ta'ala, hawak to ini na dumungog kita niyo marayaw karena namusok na isap kita niyo sin mga bunga ini insyaallah subhanahu wa ta'ala supaya kita niyo makahampit amin dahon na to lutuanan pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kana ina ako magpalugay tukbal ko yung guro na to kalasan wairun narwain din kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman pa tatapabal siya dito maskura. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبية وألوهية وله الأسماء الحسنى والصفات العلى له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صل وسلم وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulidain dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yari na isab kami aruman ini magpasampay pahadarat sing kamu puas sing sa salam-salaman yatud namu maun pahadarat sing kamu mga langgong namu pamay niyo iwan pa hauno na inabutan sin pagpasampay biya sing kabiaksahan sing kita niyo ha programa sin Nidaul Islam. Mga katautay manguran, masi-masirain pangadyan na to bunga sin pag-iman. Salta nakaabot kita niyong papangadyan bunga sim pag-iman, sipat sim mga sila
ibadur rahman. Mga magtatagipon pa Allah Ta'ala kakasi si mahasud si mahatinggi. Dari niya sindum limabay. Iabutan sin pangadyan taniyo. Indayaw sin magtawbat. Magmalilla pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makakadto sila paraan kabayaan sin Tuhan. Ang pabiyayta kato taniyo si mahasud si mahatinggi. Indan subay labayan na to. Sabab, aundan hinang sintao. Manjari na to yan labayan. Sa kawa tuan, sa room sa adlaw, hapanawan iwan bukun. Natutug iwan bati. Sa lugay natubuhi. Suway kita nurun haran. Kabayaan sin Allah Ta'ala. Adapun indan sin manusia. Na suway na hadya kita ni magmaksud. Ang panatu kagunahan. Indan kabayaan sin manusia. Mga tuan, indayaw sin pag-iman. Halta dayaw sin pagtawad, bunga sin pag-iman, nakakadto kita niyo paraan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala insyaallah. Indan kabayaan sin Allah Ta'ala. Labayan sin kita niyo, amunin siyabot niya, hapal man niya. Palman si mahasud si mahatinggi. Hasuratul Furqan. Amuinin pangadyan na to haruman ini. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Faulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Indum limamay, indayaw sin pagtawad, pangayo kamaapan, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makakadto kita niyo paraan ingan niya rahmat. Ingan niya kaampunan. Ingan niya barakat. Ingan niya karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dumi ni mga tuan, ganapan na tuyad to. Indayaw sim pagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyanug hara sin Allah Ta'ala kato in pagtawbat nikmat sa lagunak. Ba't bang kita ni wala biyay taan sin Tuhan aong pagtawad? Makaluoy na nakapuadam. Dahil nga sabab yan, tiyagnaan sinapu na to Adam, yung pagtawad. Maingkan bukundo sa rakula yung kaniya. Imaksud sin pagtawad mga tuan. Dahil nga mga napangadji taniw sin limabay, pabihaon. Mag-admit kau nasa kau. Hing kalingukan hababaw sing gumini, di mag-admitin tau sing kasaan niya. In nagkalo, in nagambulda, wayroon mag-admit. Sing kamalian niya, di siya makaiyan, mali ako. Di siya makakabtang na sa ako. Sa inikabtang niya, perfect ako lang. Wais ako, maingat ako. Mga tuwan yung pagtawad. Nagmanila kau patuhan. Simanggop kau pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na may kau sin ikaw. Nagkamali. Nagmalila kau, nag-admit kau. Nama sa natin ni mga tuwan, kulangin tao mag-admit.
Kulangin tao tumayma, nagkamali siya. Apo taniw Adam, dungukan yung baita niya patuhan. Rabbana zalamna ampusana. Turayan mga tuan. Nag-admit siya. Tiyayma niyain siya nagkamali. Tiyayma man niya, nag-admit siya, nagkamali siya. Tiyo din kamali niya. Patalaka Adamu min Rabbihi kalimatin pataba alayh. Aw niya nughara kaniya sila Allah subhanahu wa ta'ala. Bangin masana to ini nag-admit sing kamalian. Bukunin admitun niya perfect siya. Kita niyo na imasan niyang pikilan hababaw singguni. Maita, di kakausan sing syaitan pisukuun. Inakal na to, impikilan na to. Na di man kita ni mag-admit, di man kita ni tumayma, sing kamalian na to, tudyo patuhan, iban tudyo papagkay na to, mga tuan, in syaitan, pisuko niya, impikilan na to, inakal na to, inkamuhi na to, na ayaw na to dulan niya to mga tuan. Dahil nga sabab yan, yari imparman kato tanusin Allah Ta'ala illa man taba wa amana wa amila amalan salih. Indayaw sin pagtawag, indayaw sin namungkaw, nagkamali kaw, i-admit mo yung kamalian mo, tudyo papaggay mo, lawi awla tudyo patuhan mo, baddalallahu syai'at hasanat. Gantian sin Allah Ta'ala. Papasun. Magkuli makaingat sing gantian, papasun. Papasun, pagantian pa. Papasun sin Allah Ta'ala mangi. Gantian pa sin Allah Ta'ala mangi, pamarayaw. Dahil nga sabab yan, mga tuan, intao nag-admit sing kamalian niya. Gantian sin Allah Ta'ala mangi pamarayaw. Papasun sin Allah Ta'ala lummi. Bukon na siya lummi, malano na. Turaya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salih. Suwayaw ninto. Dahil nga sabab yan, kaunitan nintaw mag-admit sing kamalian niya, sabab wala doon ninto. Uno ninto yaw. Isa, dua, tu. Bukun 1, 2. Isa, dua, tu. Inalawm sinayat. Illa man taba. Ika-isa, subay siya magtawbat. Suway niya admitun aong kamali niya, tudyo papagkahin niya, aong kamali niya, tudyo patuhan niya, bang niya admitun. Huwag siya nakatagna nga ng biwa. Ikarwa, amana, iban suway siya magparat saya. Ikatu wa amila saliha. Himinang siya simarayaw bukun kabayaan niya. Sa kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingan sintuyad to. Nurullahi alal insan. Sahaya sin Allah ta'ala yaun hamanu siya. Ingkari asya ni mga tuan, piararahan kita niyo sahaya. Sa kuti kain tao, di mag-admit sing kamalian niya, napungin sahaya. Piararahan kita sin Tuhan sahaya. Di kapag hulaanin gumi, wangwiron saya. Di kapag hulaanin laumbay, wangway ilaw. Apungon si Samsil Queen ilaw. Nagbabayad di banway. Mabasag pa mamungungin inway nagbabayad, dahil sin nagbabayad. Kari asali mga tuan, piararahan kita sin Tuhan mo. Sa hakutika, di mag-admit in tao sing kamalian niya. Di mamayo kamaapan. Lam yastaghfirillah.
walam yatubu ilay, wala na ngayo kamaapan pa Tuhan. Wala nagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala na po. Hakutika siya nagtawbat. Yaunin number 1, yaunin number 2, yaunin ka number 3. Taba wa amana wa amila salihah. Hibalik kanya insyahallah. Inna hajan nur Ija dakhala al-qulub, insyahayayan, apabila makasud palawm sin jantung, bukun makasud palawm sin mata, sa wablong na malingkat at turong, bangkita sin mata mo, hantara mo iwan sin pagkahimu, sa apabila, ija dakhala hajan nur, paatay sin manusia, unimbay ka si mga tao makahati. Falan, walan tadil, di ka umalaw. Ima kayo no mga tuwan, nalawngin tawharaan, aadlaw-adlaw yung pagdugdun. Sa sakatan sibi-sibi, magdugdun. Sa sakatan dakula, magdugdun. Mainkan taga-ilaw. Masawain adlaw, taga-ilaw nuno nila. May tayan nagdugtol, way ilaw halawm sinatay, way ilaw halawm simpikilan. Tulayan mga tuwang. Suway bang kumanaog na rin hawayan, pakaw sumakat pa sa sakatan mo, dumuhaan na kaw patuhan. Inirwaan mo, o Tuhan ko, bang mana kuri makarugtol, ibang bang mana kuri marugtol. Sa kalinhirwaan niya, rugtulon ng kataan. Na mga Tuhan, intaw nagtatawat. Intaw nag-admit sing kamalian niya, tudyo papagkahin niya, iban pa Allah subhanahu wa ta'ala, tiyang kisan ng kataan makamumula. Di siya makakaus tumangkis sin pikilan-pikilan niya sadya. Sin kontak niya, sin cellphone niya, sin satellite niya rin, di niya kakausan. Suway ang kontak pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauno yan makabutang, nurullah, sahaya sin Allah ta'ala. Nah, unin maksud sin sahaya yan, nurul iman, wa nurul Islam. Sahaya sin pag-iman mo. Sahayasin ka-Islam mo. Bang wala doon yung pag-admit sing kamalian na pung mga tuwa. Pungon na sing katan, insahayayan. Diyan di sin Allah ta'ala rin mapung. Sa bang baranin nagpung. Mapung mga tuwa. Sa bang bukon baran niya, di mapung. Sabab, tampanan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hafal man sin Allah ta'ala, yuriduna liyutti'u nurallahi biafwahihim. Yung kabayaan nila pungunin sa hayayan kayo mo. Wa ya'ballah, di na mabayain Tuhan. Sabab biyutang yan kayo mo, biyubukan mo. Illa an yutimma nurahu. Sa hingga rumagpag. Insahaya kabayaan sin Allah ta'ala. Pungon nila na yung ilaw, bangyaon din nila na masira, suanda. Sa misan niya unin ilaw, bang way na lana, way na tuwan tagaran. Nah, aturayan, tayo manghud na muha nga Islam. Dahil nga sa babyan, magkagunahan kita niyo mga tuwan. Magtawad, harus sa sibi-sibi, labi awlahas, harus sa rakula. Baddalallahu sayyatihim hasanat. Papasunin dosa, gantian pa sin Allah ta'ala. Rin nga sabi, anin nagtawad. Bangin dosa niya alak, iig na siya rin halak, harap pakatas. Harap pakatas sutsi, harap pakahawa sutsi. Dahil sabi, ito napapas na lumi, kaya gantian na sin marayaw.
Bangindo siya niya jina, maun na siya panikahong syar'i. Napapas na yung mangi, nakakanto na siya pa. At turayan tayo mangud na mo. Baddalallahu syai'atihim hasanat. Papasun na sin Allah Ta'ala, bukun pahat, papasun gantian pa. Nah, ibalik tayo pakabtangan niya ito. Apabila yung sahaya ini, yaon na halawang sin atay sin tao, bukun hamayhu niya, bukun habadyo niya, bukun halalin niya, sa yaon halawang sin jantong niya, hada bainaka wa bainallah. Ini yan, hantara mo iban sin Tuhan mo. Bukun hantara mo iban sin pagkahimo. Impia kusog na to biyahon, hada baini wa bainak. Hada baini wa bainat insan. Amod tin napakusog na to biyahon. Dahil nga sabi to, impia pahansaman sinhansam tao. In pagpalingkat kabayaan sin Tuhan, negative. Na mga tuan, puspuson na to na yung pagpahansam na to patao. Pag-abot mo umulka patantahon, hansam pakaw. Pag-abot mo kay mantahon, hansam pakaw. Sa pag-abot mo ka numan, panamin kaw kung wag kaw hansam pa. Tayo mangug. Dintaw nagtatawad. Ka numanin umul niya hansam da. May ta, wala na hansam day natay niya. Ampain tao hukun. Nagtawbat pa Allah Ta'ala, mga tuan, aturan yun na yung tao. Bihag tindagbus niya. Banghan sa aming tao marayaw, in tao mga tuan. Hapangita na to hansam, sa hapangita sin nagpapanjari kato, bukod na si hansam. Na, dahil nga sabi at mga tuan, kagunahan na to ini. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dahil nga mga sahabat sa taud-taud hadis na hapal. Dahil nga mga sahabat sa taud-taud riwaya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa kawatuan, awon kaya susahan niya. Awon kaya susahan niya, tudyo patuhan niya. Pabaran niya way siya nasusa sa malasain anak hamaas. Susah siya ina niya. Yung masana to ini na masusahain na, di na masusaha ama. Sa inhi Abu Hurairah, piyag masusan niya ina niya. Dahil nga pa pagmasusan niya, ina niya wala nakasud paarama. Kawayaan ina niya makapagtawad. Kawayaan ina niya makasud paarama Islam. Sabab, yaon, haarama Islaming kasanya. Ampay na masana to ining kasanyang, yaon hatawd siin. Susim matawd siin, masanyang. Susim matawd kawasa, masanyang. Ampay taw nag-aaram, yung pangatod nila bukon masanyang. Pangatuan, parayaw na yung pangatod na. Na, hingkis sa sinabu, huray-raywan sinina niya, nasusa siya, piyag masusa niya ina niya. Yung kabayaan niya makasud pagka-Islam. Sabab mapapas imangi, makakadto siya pamarayaw. Bang siya simud na pagka-Islam, naig na siya rin kasiri, naig na siya rin kakupo. Nakakadto siya pamalano. Uninhinang niya ina niya. Nagmaaroy siya pa ina niya, biyaitaan niya sindayaw. Ampa siya pia mung sinina niya. Ampa siya sarahan simang ginis babara pa na in kaya baita kanya sinina niya bukun marayaw. Magsusungin kasusahan niya. Dahil nga sa babiyad to mga tuwan, nagtangis siya. Dahil sindabak-dabakin luha niya. Innahinang niya miyad to siya pajunjungan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Behitaan niya.
sinji matukan niya, iwan sinina niya. Nag-uus-uus siya miyadto. Ba't sabab, ingkya bukaan niya, dumatungin, bala, iwan mulka. Sabab singkab tangan, sinina niya, bukun marayo. Pagdatong niya, para Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagkita sin Rasul, nagtatangis siya. Biyaitaan niya yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, hantara niya iwan sinina niya. Nalaw na ya Rasulullah, ang kanak ko ini Mary, bihayin yung pakaradyaan ko, bihayin yung papatako, yung kiyabukaan ko, jumatu kanina, imbukun marayaw. Kakanapan imbukun marayaw. Na ya Rasulullah, mangayo ako kayo. Way ko na pangangayo, din katagna, pangayon ko kayo. Bukun ko pangayo, pabaran ko sa pangayo ko, paina ko kalasan ko. Dua ahi siya. Pangayo siya ruwa patuhan. Bangmayan siya. Makakadto pamarayaw. Mapapasim marayaw. Mapapasim mangi. Kagantian pasin marayaw. Amot timbeta niya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa kahawa niya. Mamay tak paina niya sindayaw sinarama. Baran niya na pamumung. Rasul sallallahu alaihi wasallam misra na pamangi. So, amad din kasusahan niya. Niyadto siya padunjungan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ampas siya na ngayo. Impangayo niya, ya Rasulullah, dua ahi inina ko. Bang mayan siya, makalamod, mapapas na imangi, kagantian si marayaw. Biadahanin kita niyo ini mga tuang. Dua. Sabab bang mayroon dua, pamungo. Kaya sabihan, impagpamungo halawang bahay biyahon, mataw, namumungong imaas, namumungong imbata. Binis babarapan ang pamungo. Ang paingkabunahan na to mga tuan, dua asin maas pa anak, dua asin anak pamaas, dua asin daraakon pa bus niya, dua asin bus niya pa daraakon niya. Sa kalituan, may naat pa, namumungong na yung buo sa daraakon. Namumungong na anak. Bangway na mapamungong na sambil baran niya, pamungong niya na. Inyad to mga to, hindi man dyan. Dengan sabihan to, Abu Hurairah, nag-uus-uus siya niya to para Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagtatangis sing kasusahan. Sabab di niya na makaya, in kasusahan niya kanina niya. Kikita-kita niya, in karayawan, kikita-kita niya, in kangian, bukun kita si mata niya, sa kita niya halawm sin jantung niya. Sabab, yaun halawm sin jantung niya in sahaya. Amin, di na siya malaw. Di na siya malaw. Kabayaan niya makahampitina niya, sinji matukan niya. Na, balikan na to, miyadto siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam, dua ahi ya Rasulullah na. Dahil nga sabab yan mga tuwan, injimatu. Diwaahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ina sin Abu Hurairah. Yan pa siya nagbing matupabay. Pagbing niya pabay, tiya tambulin lawang simbahay nila, labi aw laming bilik, lugal pagkukulangan hina niya, tiya yung hukan niya mang nagkukusyari siya o kabang sa inkianukungan niya, aun lagaslas, aun lakanas, inkianukungan niya, lagaslas, iwan lakanas sin tubig. Tubig. Naubos maning kwanyad do, in tubig yad tunag. Amo imbihad tindakbus niya, iukaban niya siya sinina niya. Pag-ukab kaniya sinina niya, na duweng nin pamayuan sinina niya, nag-uyom na kaniya. Inagi kaniya, kakuyakan kayo. Iniangot mo ka ako, bihaon magsaksi na ako, inhi Muhammad, daak sin Allah Ta'ala. Aturayan tuwa. Dahil nga sa wabyan, inta unag tawat, makusog dumo apatuhan.
Bukon matupatao sa dumwa asya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nalong mo niya dumyan to para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi hayati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ini kautuhan. Magtatawad, makusog dumwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab, kakuyakan sin Tuhan dunguhuning kabtangan sin ipon niya na ngayon. Intaw biyaon, bangong kalangan, kuwan siya to, daming favorite kalangan niya. Ang kay manang magtuin mga luha, bangong kalangan, favorite niya karunguhan. Allah subhanahu wa ta'ala, aon kakuyakan niya runguko na ipon niya. Uno tuan, dua. Dahil nga sa babian, mataod dua asing kanabihan halong sing Quran. Dahil nga mga ruwa, Rabbana gfir lana wa li ikhwanina alladhina sabakuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaya ngayuan nila Tuhan, ano yung pangayo nila ruwa? O Tuhan namu, mangayo kami kayo. Dihilan kami. Amto na kami. Maapa kami. Magmalilla kami kayo. Admitun na mo yung kami, anak ka po Adam. Inanak ka po Adam, khatta, magpakahinang singkasahan. Nasa kami utuan na mo, maapa kami. Ampo na kami. Pasura kami. Papapasunin dosa, rantian pa singkarayaw. Wali ikhwanin alladhina sabakuna bil iman. Iwan si mga taymang na mo nakauna. Beriman. May tayad tuli apa ita. Sabab bang bukun sila, kita nagpakan simbihan nilagbus. Nagtuyo sila, nagpasampay si pag-arama. Dahil nga junjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambil na sadya paadlawin. Yaon tuan indo ayaw. Wali ikhwanin alladhina sabakuna bil iman. Iwan si mga sila langgong na mo nakauna. Beriman, ampo na sila, iwan maapa sila. May taunin na hinang nila. Nakahinang sila karayawan pa umat. Hamasa nila sambil pamatay ni amunatin urulun na to. Wala taj'al fi qulubina. Iwan utuhan na mo, pangayon na mo. Bang mandi tumubo palawang sinjantong na mo, ghillan lilladhina amanu. In pag-igil, iwan pagjangki. Pamangatay mangunda mo. Nakauna, iwan simbihahon. Mga tuwan yung problema na tuwa masana ito ini pag-igil na. Pagjangki na. Sin hiyaram dakula. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod pa mga magtatawat mga tuwan, way na niyan. Piya ngayon nila na pa Allah ta'ala. Rabbana innana amanna. O Tuhan na mo, paratsayan na kami tudgay mo. Way na piyagparatsayan na mo. Way na agarun na mo. Way na pagtawakkalan na mo. Ikaw ra o Tuhan na mo. Paghufir lana junubana. Ampunan dosa na mo. Wakina azaban nari wanahadlaw susungon. Tangkisan kami. Hindi adunya ini, matawad katangkisan tani. Sa hadlaw susungon, way nakapaguyan. Way kapaguyan mga tuan. Dahil nga sa wabiyan mga tuan, maun kita niyo pabaita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, ingkis siya sin Abu Hurairah. Narwain kuyak niya, narwain pagtangis niya. Timangis siya kasusahan, himarap madto panabi. Pagtangis na ikarwa, tangis na kakuyakan. Intangis ni hamuk kasusahan pahala. Intangis ni hamuk kakuyakan pahala dah. Intangis na to bihon katantan dosa. Naita. Wala doon intangis kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampay pagtangis sin Abu Hurairah, niyadto siya nagtatangis sa lawang kasusahan, pahala. Nagbalik siya madto para Rasul sallallahu alaihi wasallam na may kanina niya, sinhina niya.
yadto na. Hasabab sindua asin Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya yadto na tiyay na minig na ring hamalummi miyadto na pamarayaw. Intangis niya panagnaan miyadto halawang karukkaan dihilan pahala. Pagtangis niya magbalik na may ta para Rasul sallallahu alaihi wasallam kuyag tagapahala na mga tuwa. Ayaw kita niyo tumangis hintangis. Ayaw kita niyo magkasusahan. Sing kasusahan way pahala. Biya sinamasa na to ini. Ayaw kita niyo kuyagan sing kuyag way na pahala. Tay manghud na muha ka may Islam. Amoy at timbay takato tanu. Dahil ha mga kisya. Amin suway na to. Pamandukahan. Sabab mga tuwan. Balikan na to. Wala nalilingog yung mano siya. Hababaw singgumi. Biya silingog kamasa na to. Amo rin di malingog. Yung mga sila nag-admit sing kasaan papagkahi. Iwan nag-admit timay sing kasaan nila. Tudyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wiro undo sarusan niya pa Allah ta'ala. Sa rawa tuhan. Imbayta niya kato. Nasabutan na kauna. Sasabutan na ito magbalik. Ayuhan nas. Tubo ilallah. Mga kamumano siya. Pagtawad kamu pa Allah ta'ala. Wastaghfiru fa inni atubu ilallah. Fil yawmi mi'atu marrah. Maka hanggatos. Na yung kita nung nakapilara. Tayo mangud na muha ang Islam. In ayat suratul Furqan illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Pagtawbat ko. Tawbat kita niyo. Pag-ubos para sayaw na ito marayaw, ang pakita niyo mag-amal marayaw. Sababindo sa mga tuwa. Aundo sa rakula, aundo sa sibi-sibi. Paman sinallahu ta'ala. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Dosa rakula. Imana sin dosa rakula ikabun fil akhirah, ajabun fil akhirah, wa haddun fid dunya. Iha haddun fid dunya, wa ikabun wa ajabun fil akhirah. Nah, uno naman indo sa yan. Number 1, al-kabair fil aqidah. Nagdusa ka malaggo ha aqidah. Uno yan indo sa murakula aqidah, wala di mayaw yung pag-iman mo. Wala di mayaw yung pagtawhid mo. Naig na kaw ring mangiad tumawang pamarayaw. Pinda na kaw ring hamangi pamarayaw papasun iwan gantian sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mig na kaw ring kasiri. Mig na kaw ring kakupur. Mig na kaw ring katanya tumig na. Amo rin di mapinakato tanyo laas na to ini. Magsusong kita ninyo maglalaa. Sarawa tuhan mapindahin lawang pangatay. Nah. Yan tindusa. Al-kabay. Dosa sa lago-lago hapag tuhan. Na magpinda na. Inahi Abu Hurairah nagpinda magtuwi. Nalarakim mangi. Ampa na wiyangon nagbalik marayaw na. Tugayan mga tuwan hindayaw. Baddalallahu sayiatihim hasanat. Giantian na sin Allah Ta'ala. Inha inahi Abu Hurairah. Imangi piyapas na giantian pa mga tuwan. Ayaw na ito pakantian hatauri, makakausin gan inta ukumanti sa subay harap pa Allah Ta'ala. Siya innamayta, kakuyakan niya, inipon niya maglapal, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Sa kalituan yung kakuyakan na ito, dumungog hapakil, astaghfirullah alazim. Kakuyakan sin Tuhan, ikawin na mayta, daring halam sin jantung mo, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Kuwan ito.
inlawan sing kuya guno astun. Nananaman hawaran mo bang kauya astulan. Way piun mo hadungin. Akulong mo ni sugmarayaw. Sa nanamahatay mo bang kau marayaw. Tuan-tuan. Yad, pakuya ko na to imbaran na. Nagbabayta ka to tanay mahasot si mahatinggi kakuyakan niya. Ingkab tangan sinipon niya maglapal. Astaghfirullahalazim wa atubu ilay. Kakalituan atas sasakatan, nag-ilong-ilong, nagkakalang, nagkonsam, favorite niya. Inlapal astaghfirullahalazim wa atubu ilay. Kahunitanim tao sa mga pakil. Sa mga guru, tagapungot. Sub-sub kita nulong na tawat, mga tuwan. Na. Nabang naig na yung kuyag, lapal kabayaan sintuhan kato, lapal na innakaganti uno. Maluhay hinangun sa kihunitan kita niyo. Dahil nga sa babian, aun hambuk murid, hajaman sin nakauna, nangasubo siya guru niya. Ya kaulong niya guru ko, unin hikahindok mo ka ko pasalan sin pag-ibadat mo patuhan. Sabing kabayaan si murid, kimita siya unin hinang sinuno niya. Unin paginang mo sin guru niya. Inakita niya salida, magsambahayang salida, katanta niya to salida. Mabaya yung murid yun, ingatun niya, uno tuod, in secret sa pag-ibadat mo. Sa bapado, kita niya nakatanta. Hasunat kita niya nakatanta. Sakali, aun upat para kala, wala niya kikita, yadto wiyata singguro niya. Na, hambuk di nga upat mga tuan, inupati ni kagunahan na to, kagunahan si murin, kagunahan sin ama, kagunahan sin ina, kagunahan sin tao katantan, ipon sin Allah Ta'ala. Umbul hambuk, inagi kanya singguro niya. Sabab hak si murid. Paguro, hak sing guru pa murid, suway niya unuhan. Nalaw na ikaisa. Piarat saya ko tuud marayaw, anna Allah muttali'un alayya. Ina Allah Ta'ala di majaga. Kaya ingatan ng kignot ko iwan. Way kupananin niya, way tapananin niya, way tapanapaplano, wala panaka ni palawang sinuta. Yung kabayaan tayo nangun, yung kabayaan tapikilon, kaya ingatan na sin Allah Ta'ala. Inhinang kulaw na, falam ukabilu bil maksiyah. Di kutudyad to, tapilan sin maksiyah. Ito yung kuno yan. Nahin kita biya, unubos din nga masjid, nagsusulwa na lang si masjid, pagwa din nga masjid, nagdarao patsaro. Harap pakid, patay ko, harap pakatanta. Manglakin-lakin doon nakahigadigaran niya. Manglakin-lakin. Aturayan mga Tuhan. Na, inhindo si murid hamuro niya, ay inhindo sin guru hamurid niya, amuyad tulong niya. Piarat saya kutud marayaw. In Allah Ta'ala, kaya hatian kita panghati niya. Di katapukan. So, ininang ko, way ko siya, iagaran masya. Masipug ako pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpakita kaniya halawang pagmasyat, nagmamasyat yung pangdungog, nagmamasyat yung pikilan, labi aula nagmamasyat yung laundan to. Hikar walong niya, anna rizq in rizki ko bi anna rizki sa munal to din rizki ko la ya'khudha ghayr way makakawa hisiw tao magpunin na dunya ini tao way makakawa sin rizki ko way ra makakanap sin rizki ko.
Inta uyahon tuan miumuwa. Yad tulong ni Rijiki ko harayahan yan, tumadto. Yad tulong na kangkwan yung ni Rijiki ko, tiyatapok na rikarikaku. Parayawan ni natay, huwag makakawa. Nalong mo kiyawa ba, magganti na ba siya tuan? Dahil siya magiluhala ka mo, rin siya magunukan mo. In Rijiki mo, in nagkakapot, Allah Ta'ala. Inagising guruhan mo rin. Inrijiki ko piarat saya ko, kako da misa na kimawa. Way mo. Way ra makakanap. Ini kato. Aujaba alayya. Aw ni wajib kako sin Allah Ta'ala, way makaganti kako. Sinhinang yan. Hinang wajib ipapahinang ka ko sintuan way makaganti, anak ko rin makaganti. Pamili ko siyo na rin makaganti. Subay rabaran ko'y magina. Bihaon tuan manukain tao. Yung taurayahan mga tao. Tahalilin niyo ba kulong niya? Basahin niyo ba ko Quran? Bihaon na magpami Quran. Magpami tamat, magpami tahalil. Ay, ikaw na. May ta ko mamita halil. Misan imbaran niya, ita siya tumahalil. Nabangyan ang nagdagang, bukon niyan klaro, nagtahalil. Biyay tahan na siya, kau tahalil. Na. Aturian mga tuan. Amad tiniyagi simuri, singguro hamurin. Yamalan ko yadto. Pagka wajib ka ko sin Allah Ta'ala, tiyanto ko, way makaganti ka ako, akura. Di makagantin anak ko malasa ka ako, way katantan akura. Istagaltu fi piyakay ko yung kabuhi ko. Halawang kabisya ni bambu ko, piyakay ko yabto. Nauno pa, ini kaupat. Ini kaupat, tiyanto ko mapatay. Tiyanto ko, dumatunging kamatay, ri kay nga ta, nakalaas, nasasakit at tawaw. Hindi ka, tugyangan ta na. Ako'y nilaw na, way pa ako na-stroke, way pa baya-baya. Ay, ikaw magyan, way baya-baya. Mataod na sakit, mataod miya tayo, way nasasakin. Mataod pa isa biyang buhi. Halawang sakin. Ing kamatay, wang kabuhi, bukon kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, inagising guruhan mo rin. Inikaupatlong niya. Tiyanto ko mapatay. Na pagtanto ko mapatay, nagbaytayin tuwan papagsadyahon sing kamatay. Bukon magsadya sing kabuhi. In kita niyo uyahon, nagsadya tuwan sing kabuhi. In pagsadya sing kabuhi, yan na. Hapag sadya sing kabuhi, nasasat na sing pagsadya sing kabuhi, wala na nagsadya sing kamatay. Ampeng kamatay, subay pagsadya. Watajawadu, palman sinallahu ta'ala, pagsadya kamutul. Uni sadyahun, pagkabuhi, bukun, lutuun, pagkamatay. Pa inna khairajadit takwa, in sarayaw-rayaw sadyahun, pagkabuhi, pagkamatay, amunin mo. Amunin pagmamuha pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan mga tuan, in pangadyan na to haruman. Namura-murahan. Makawa na to yan tumbiyeta sin Allah Ta'ala. Illa man taba. Sifat si mga bariman, magtawbat pa Allah Ta'ala. Sifat si mga bariman, asal-asal din iman nila marayaw. Piarayaw nila. Sifat si mga bariman, yammalan nila to din papaammalan sin Allah Ta'ala. Wala nila na yammalan yung kabayaan nila, yung kanapsuhan nila. Sa iniyagad nila, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sa jaddo, kahinapusan, unin agisin guruhan mo rin. Tumtumalaw na banda ko kayo. Banda ko kayo mo, hika isa. Aon na minig kayo mo rin na magbalik. Ingat ato din minig kay mo rin na magbalik. Hikarwa, inggimanti haminig kay mo rin na magbalik. Iyan imiwan kay mo rumadlaw. Ubus miig, ubus magbalik. Iminig din kay mo rin na magbalik.
Inggimanti, ubos, miig, ubos, magbalik. Na mura-murahan mga tuan, continue na tuyad to pangadyan na to susungon. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, bang mayan kita niyo. Makakaon papagtawbat kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sababing pagtawbat kabayaan sin Allah ta'ala, nikmatakabuhi, iwan nikmatakamatay. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yadto na in pengajian sing kita niyo. Bunga sin pag-iman na murmurahan yung mga yan kamo imalo pa waktu ini insyaallah. Murmurahan nakapusok kamo rin dito. Amoy in yan to dahil nga mga bungang kahoy amoy hindi magkahalo. Kahoy sinini inpuunan niya yan to rito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin hitanong sing kita niyo alam sin dagal na to insyaallah. Ang ito marayaw in kabungan niya roon kato na tanto sadya magdapat-dapat na kita niyo adlaw kada-kada. Insyaallah na tukbal na mo in kasila sa bakatan imaalok ka mo o waktu ini. Arta damikian in tukmal na mo dahil sabing pagsukor was dahil nga pagsukor pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hama nga sila amoy in wala na mo tasi simpakaradyaan ini dahil nga panagdaan sampay pa bihayaon jaman waktu in sila wala na mutasi amuin na supaya di maugto lang tadi mauta in kalang sin Allah ta'ala amuin ipagkatilo sing kami rin di majlis ini maun pa pamaybay sing kita ng katantan damikian tukbal na mo dahil sabing pagsukol pa mga sila amuin nakalayo-layo na rin kato taniyo yadto ha ula Arab ula Islam amuin damikian in mga sila amoy in masi yari laong ta simusugpat kato taniyo in pakaradyaan na to ini biya na sinagi tiyagnaan na mo sadya ini kami in timagna sa sumagawa sa masibu kita niyo maghinang karayawan iban makahampit sing karayawan insyaallah subhanahu wa ta'ala na salamdoan hadya kaniyo katantan ibalik ko pagod na to kalasahan in pangumbaid ka to sarta iban pag khatam sin pengajian na to waktu ini pada to. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana nas'aluka rahmatan min indik tahdi biha qulubana wa tajma'u biha amrana wa tu'allif baina qulubina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Adkhilna jannata ma'al abrar ya ajidu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa akhiru da'wana